Cześć, twórca Tracker Camp, ostrzenie siekiery. Będę ostrzył siekierę, która od nowości nie posiada równo wyprowadzonych szlifów tworzących krawędź tnącą. Patrząc po długości krawędzi tnącej, szlif nie został położony pod stałym kątem, co skutkuje tym, że miejscami narzędzie jest tępe. Korekty dokonam pilnikiem, następnie wykończę osełką, inaczej mówiąc kamieniem. Będę ostrzył utrzymując stały kąt ostrzenia. Należy zadbać o to, aby kąt nie był zbyt ostry, by nie osłabiał krawędzi tnącej, ani zbyt duży, zbyt szeroki, by nie utrudniał zagłębiania się w materiale. Obróbka pilnikiem już została zakończona. Teraz na koniec ostrzenie kamieniem na mokro, by kamień nie zapychał się stalowym pyłem. Podczas ostrzenia utrzymuję taki sam kąt jak przy obróbce pilnikiem. Przemywam kamień, by lepiej zbierał materiał. Sprawdzam teraz paznokciem, czy po drugiej stronie pojawił się drut, tak zwany drut, wywinięcie krawędzi tnącej na drugą stronę. Jeśli tak się pojawiło, to bardzo dobrze. Teraz obrabiam drugą stronę. Zbieram wywiniętą krawędź tnącą. I drugą stronę delikatnie, by tylko zebrać wywiniętą krawędź tnącą, ale nie pozwolić, by pojawiła się na drugiej stronie.
i zobaczmy efekt. Jest kilka sposobów ostrzenia siekiery. Ja swoje siekiery ostrzę właśnie w ten sposób. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.